Hola, soy Mamen del Desván del Scrap. Bienvenidos a mi canal. Aquí tengo ya la caja cadabra del mes de agosto, así que vamos a abrirla y ver qué es lo que tiene en su interior. Pues tenemos aquí la colección. Sé que os está reflejando, así que voy a sacarla rápidamente de aquí. Y nos ponemos ahora a verla. Tengo ya todas las cositas fuera de la caja y mirad, es una colección súper bonita, ahora os la enseño. El título de esta colección es Septiembre y mirad, empezamos por la tarjeta como siempre, es una ilustración súper mona, es la misma que aparece en la carátula de la colección y en el sellito que viene también dentro de la caja. Pues aquí tenéis el hashtag empiezo curso de 10, que es el que tenéis que poner si queréis participar en la posible obtención de una caja cadabra gratuita el mes próximo, si vuestro proyecto sale elegido entre todos los que se presenten. Aquí detrás tenéis, bueno, pues todas las características de la caja y lo que tendríais que hacer si sois nuevas y nunca la habéis hecho. Por otro lado tenemos este sellito y como sé que mi ventana refleja todo, lo voy a sacar de la bolsita, la voy a separar y mirad qué cosa más mona. Por un lado tenéis a la niña con la cámara de fotos, una frasecita que pone aquí nuevo curso, una palabra agenda y dos lacitos. Por otro lado, esta vez viene, a ver si lo veis así, yo creo que sí, que pone agenda. Por si con la colección queréis hacer una agenda. Eso es de lo que trata la colección de este mes. Yo creo que hace 2 cajas cadabras, más o menos, o 3, os había comentado que había cambiado el papel de la carátula y era exactamente igual que el de cada una de las páginas, de manera que todos estos elementos de la parte inferior los podéis reutilizar. Y si no, os voy a dejar aquí el enlace al proyecto de la caja cadabra anterior, porque yo los utilizaba debajo de los propios papeles para darle un toquecito diferente y reaprovechar todo esto. Incluso esta parte de aquí, si se recorta con un troquel que tengáis, o si no lo tenéis, con unas tijeras así que de formas o a mano normalmente con unas tijeras, lo podéis reutilizar también para una de las páginas o para la portada incluso. Así que aprovechad todas las cosas que os vienen en las colecciones porque la verdad es que merece la pena aprovecharlo absolutamente todo. Y ahora voy a mover un poquito los papeles para que podáis ver todo lo que viene. Ah, mirad. Como complemento de la colección, esta vez viene un cartón en color craft que podréis utilizar en vuestro proyecto y si no es para este, para cualquier otro. Y ahora sí, dejando esto ya separado, os enseño los papeles. Y otros complementitos de la colección, fijaros qué bonito es el papel vegetal con lacitos de diferentes colores. Tenemos también los precortados que tienen estos tabuladores, otros con distintas formas, etiquetas de distintos tamaños, corazones, estos circulitos y esta etiquetita aquí con la niña protagonista de la colección. Y aparte del papel vegetal y los troquelados, esta vez tenemos también un acetato de lacitos. A ver si encuentro un papel aquí. ¿Se verá bien ahí? O buscaré uno un poquito más oscuro. A ver, aquí.
Fijaros qué bonito es también el acetato con los mismos elementos del papel vegetal. Esto es todo lo que trae la colección de este mes, espero que os guste. A mí la verdad es que creo que es una de las que más me gusta. Y no sé si siempre digo lo mismo, pero cada una de ellas tiene un toque especial y esta, a ver lo que hacemos con ella. Así que ahora os dejo para ponerme a darle vueltas a la cabeza, pensar qué es lo que quiero hacer y espero que os guste lo que haga. Así que nada más, me despido ya de vosotras, una sonrisa y un beso. ¡Chao!